finiscila ridammelo che sciocco ho sbagliato dovevo lanciarlo più forte la prima volta non ci proverei al posto tuo perché te ne vai hai paura di essere umiliata tu devi fare ancora molta pratica non sei neanche lontanamente pronta io ti farò vedere come è fatta una vera ballerina ne sei proprio sicura citta stasera il teatro sarà gremito tutta parigi guarderà a me adorerà a me forse no questo te l'ho già detto tu sei una nullità sarai per sempre una nullità c'è un modo solo per verificarlo proprio qui e adesso non posso crederci si sfidano no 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 puoi farcela no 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 signorina ma voglio rivolgere a entrambe una domanda importante perché voi ballate io ballo perché io ballo perché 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 mia madre mi obbliga perché ho sempre fatto parte della mia vita c'era già con mia madre quando ero appena nata e c'è adesso grazie a odette è quello che mi fa vivere ed essere me stessa deve danzare lei sei stata molto sincera signorina leo e coraggiosa hai un futuro all'opera se lo desideri felici stasera tu ballerai nello schiaccianoci te lo meriti molto bene le mie ballerine bravi bravi hai visto come sono bravi sì sì